Үтүө күнүн доҕоттор! Саха дьахтара сүрүн киэргэлэ үрүҥ көмүс илин кэбиһэр уонна кэлин кэбиһэр буолар. Ру ювелирная компания саамай ураты илин кэбиһэр көрдөрүөхпүн баарабын. Трансформер. Бу курдук колье буолар, вечерний выходка олус барсар. Олус ураты быһыылаах нежный диэххэ сөп илин кэбиһэр буолла. Дьэ ону билигин көрүөххэйин толору илин кэбиһэр буолла. Илин кэбиһэрин сүнньүгэр баттаабатын диэннэр кэлин кэбиһэри кэлин оҥорор буолбуттар. Онон бу набор кэлин кэбиһэрин көрүөххэйин. Төһөннөн илин кэбиһэр улахан да, оччонон кыыс баайа-дуола, социальнай статуһа биллэр эбит. Күндү доҕоттор көрүҥ эрэ, бу илин кэбиһэр үрүҥ көмүскэ баар, үүтүкчү алтан көмүскэ баар. Манна эмиэ кэлин кэбиһэрдээхтэр диэн. Күүтүлээх ыһыахпыт номнуо чугаһаатар чугаһаан иһэр, онон далбар хотуттар бу курдук үрүҥ көмүс илин кэбиһэри, кэлин кэбиһэри болҕомтоҕутугар ууруҥ, чугас дьоҥҥутугар бэлэхтээн, далбар хотуттары үөрдүҥ. Илин кэбиһэр ортотугар төкүнүк баар. Төкүнүк биһиги күн суолталаах буолар. Күҥҥэ сүгүрүйэр, күнтэн итии, сэниэ ылар буоламмыт, биһиэхэ күммүт харысхал буолар. Бу илин кэбиһэр сон да үрдүнэн кэтэргэ, халадаай да үрдүнэн кэтэргэ олуһун диэн барсар. Уруу ювелирна компанияҕа кэлиҥ, сылдьыҥ ыалдьыттан үрүҥ көмүс симэхтэр эһигини күүтэллэр.